Видза оланныд, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Елена Хозяинова. И сразу висьтала, мыйла миян татшӧм аслыспӧлӧс студия. Ставыс та вӧсна, мый миян уджтас мунас радио пыр, телевизор пыр и мунас ВКонтакте «Юрган» листбок вылын. И сэні жӧ позяс сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодӧс ме тіянлы бӧразджык висьтала коді. И телефонад позяс индыны QR-код вылӧ, коді лоас телеэкран вылын, и сы пыр петны ВКонтакте листбокын и позяс сетны юалӧм. Вот татшӧм ногӧн. И сідз ми заводитам. А талун студияын миян зэв интереснӧй гӧсьт Татьяна Хатанзейская, но ӧні тыдалӧ Выборова. Сідз. Да. Бур лун. Видза олан, Татьяна. Ме кӧсъя тэнӧ, ну, висьтавны телезрительяслы, мый тайӧ миян коллега, ӧнӧдз на, сідзи, да? Вот, бур ёрт телеканал «Юрганлӧн». И ӧні тайӧ зэв интереснӧйлаын уджалысь морт. Уджалан актёрскӧй агентствоын Вежа Петыр карын, зэв ыджыд карын, тайӧ тадз? Сідз, да. Ӧні сэсся висьтал, кыдзи тэнад олӧмыд вежсис, тэ олін Сыктывкарын, вуджин мӧдлаӧ, кыдзи тэ ставыс лоис тайӧ? Кыдзкӧ сідз артмис, мый ми Сыктывкарсянь мунім овны Вежа Петыр карӧ, куті корсьны удж. Образование кузя ме, конечно, журналист, и тані ме журналисталі, но Питерас кор муні, неыджыд быттьӧкӧ сьӧкыдлунъяс артмисны удж корсьӧмын, сы вӧсна мый быттьӧкӧ нӧ и карыс абу на менам, ме сы йылысь этша мый тӧда, и йӧзыс быттьӧкӧ абу жӧ менам. Ме зэв ёна комиыс дорӧ вӧлі сибалӧма, и меным вӧлі зэв сьӧкыд, меным вот эз тырмы вот миян йӧзыс. И сы вӧсна ставсӧ, мый вӧзйисны журналистикаын, быттьӧкӧ нӧ меным эз кажитчы. Сэки ме кутшӧмкӧ кадӧ быттьӧкӧ нӧ шогалі, мый, наверное, ковмас журналистикакӧд торйӧдчыны. И даже эг думышт, кытчӧ ещӧ ме асьӧс верма, в общем, асьӧс визьӧдны, направитны. Но вот кыдзкӧ случайнӧ артмис, мый, оказывается, эм на кино, тані Сыктывкарын киносӧ ёнасӧ оз снимайтны, и ми быттьӧкӧ нӧ даже ог и тӧдлӧ, мый эм сэтшӧм удж. Вот. А ыджыд карас, вот, оказывается, эм сэтшӧм интереснӧй тор, коді меным тоже ёна кажитчис. И сюри ме сэтчӧ случайнӧ, вот, кыдзи шуи, меным комиыс ёна эз тырмы, и ме муні миян, слава богу, мый эм сэні представительство. Ме муні представительство, сэні эм миян сьылысь ансамбль «Дзоридз». Ме сэтчӧ тоже тшӧтш ветла, ме сэні сьыла. Ӧнӧдз на. Ӧнӧдз на, да, меным зэв ёна кажитчӧ. Некор эг думайтчы, мый ме кужа сьывны, оказывается, позьӧ сьывнысӧ. Вот. И сэні ме тӧдмаси нывъёрткӧд, коді шуис: мунім мекӧд ветлам снимайтчыны кино. Кыдзи ме сэсся сідзи кино, просто сідзи босьтам и мунам. Да, мол, колӧ йӧз, колӧны йӧз, массовка. И ме сэки сыкӧд тшӧтш ветлі первойысь массовка. Кор меным звонитісны и шуисны, мый да, аски локтӧ, меным кажитчис, мый меным сетісны ыджыд роль, прохожӧй, коліс ветласьны тытчӧ-татчӧ, но меным кажитчис, мый всё, ме уже ӧні ыджыд экранӧ сюра и интереснӧ. Карьера заводитчис. Да, да. Вот. Ме муні сэтчӧ, меным зэв ёна мыйла кажитчис, потому что всё-таки кино сідзжӧ, кыдзи журналисталӧн, камера, тэ либо камера сайас, либо камера водзас, и уджыс мыйӧнкӧ неуна всё равно тоже ӧткодялӧ. Вот. Меным ёнджыкасӧ даже нравитчис видзӧдны, кыдзи йӧзыс уджалӧны камера сайас, мый вообще артмӧ. Вот. И вот сэки ме снимайтчи, сэсся тӧлысь ме постоянно тоже ветлі массовкаясӧ разнӧйла. И коркӧ ӧтик сэтшӧм агентствоын, коді как раз-таки чукӧртӧ сэтшӧм массовкасӧ, налӧн появитчис вакансия. Морт, коді вот кутас корсьны массовкасӧ, подбирайтны, утверждайтны. Ме сэтчӧ сеті ассьым резюмеӧс, корисны собеседование вылӧ, ветлі, и вот сідзи ме ачым сюри сэтчӧ сыа уджас. Зэв интереснӧ, тэ вот висьталан, мый ставыс случайнӧ артмис, но тыдалӧ эз, да ведь? И ме тай водзас висьталі, мый миян телевизор видзӧдысьяс и ВКонтакте пыр позяс мӧдӧдны юалӧмъяс, и локтіс нин медводдза юалӧм. Кыдзи ті локтінныд вообще «Юрган» вылас первойсӧ уджавнысӧ? Ой, тайӧс колӧ вспомнитны. «Юрган» вылас ме локті уджавнысӧ велӧдчигӧн на. Велӧдчи ме Сыктывкарскӧй миян госуниверситетын, журналистика факультет вылын. И уже студенталігӧн пыр корсян кӧні эськӧ позьӧ нин ассьыд кужӧмъястӧ петкӧдлыны. И вот кыдзкӧ ме локті медводдза радио «Юрган» вылӧ, сэки коми йӧзкостса радио на шусис. Вот, зэв бур кад вӧлі, миян ичӧтик кабинетын ми уджалім, сэтшӧма миян зэв бур коллектив вӧлі, сэтшӧм зэв шоныд казьтылӧмъяс. Сэні вот ме ассьым первой сэтшӧм опытсӧ, именно журналистскӧйсӧ получиті, менӧ сэні велӧдісны правильнӧя сёрнитны коми кывйӧн, менсьым коми-ижемскӧй диалектсӧ исправляйтісны. Ӧні, конечно, бӧр нин ставыс сорласис, но вот сэк действительно вот сэтшӧм бур опыт вӧлі. А сэсся учёбаыс менам помасис, и коліс уже нин корсьны именно основнӧй удж, и сэки вот сюри ме уже телеканал вылӧ. Эн и думайт, да, кытчӧ муннысӧ? Эг, эг. Мӧд вариантъяс даже эз вӧвны. Вот менам визьыс только вӧлі, мый только татчӧ, только «Юрган» вылӧ, уже нин «Юрган» менам лои аслам мӧдӧд оланінӧн, и вот кыдзи кӧсйис, сэні и кольччи. А видзӧд, тэ вӧлі висьталін нин, мый вообще эн кӧсйы мунны ичӧт карсянь ыджыд карӧ, Комисянь, ну, роч карӧ, да, сідзи шуам. Ӧні кыдзи? Ӧні ме дыр привыкайті, вот честно сыкӧ шуны, ме только кык воысь унджык, наверное, коли, и сэки ме верми висьтавны, мый да, уже ме верма нин овнысӧ Питерын. Менӧ зэв ёна пыр кыскӧ гортӧ, менам рӧднӧй йӧз дорӧ, мам-бать дорӧ, менам ёртъяс тані, менам уджъёртъяс, коді тані уже, быттьӧкӧ уже ставыс сформируйтчис, да, и тут ми резко решитім, значит, мунны Питерӧ. И ме, конечно, сэні дыр привыкайті и городыс дорӧ, и вообще оланіныс дорӧ. Но верма шуны, мый кор ме всё-таки верми висьтавнысӧ, мый всё, ме уже привыкниті, наверное, кор тэнад аслад оланін нин появитчис. Кор тэ олан съёмнӧй квартираясын, и тэнад топсӧ места абу, и тэ быттьӧкӧ уджалан, но он гӧгӧрво, мый вылӧ тэ уджалан быттьӧкӧ. А кор асланым оланін уже появитчис, сэки уже, наверное, ме поймиті, мый татӧн уже менам керка, ме верма татӧн ассьым гнездоӧс витны, да, рочӧн кӧ шуны. Сэк, наверное, только ме висьталі, мый да, уже привыкниті. Тайӧ менам карыс. Да, да, да. Но сідзжӧ шуа, мый менам Коми некор мӧдӧд планӧ оз мун, сійӧ пыр менам родина, сійӧ пыр менам дзоля ичӧтик севернӧй рай. Да, и татӧн тэ шойччан, да? Татӧн ме шойчча, татӧн ме пыр, кор ме татчӧ локта, ме выль вынъяс аслым босьта, и выль вот вынъясӧн, энергияӧн ме муна водзӧ уджавны Питерӧ. А ме кӧсъя нӧшта висьтавны, мый миян студияын зэв интереснӧй гӧсть, Татьяна Хатанзейская, и сійӧ ӧні уджалӧ Питерын актёрскӧй агентствоын. Тадзи ведь, да? Да, сідз. Вот, водзӧ сёрнитам мый тайӧ вот актёрскӧй агентствояс йывсьыс. Наверно, ставныслы интереснӧ, но меным лично точно, вот тэ ветлін массовкаяс вылас, наверно, эн просто интерес, тэныд вӧлі сыысь мынтӧны? Да, дерт, таысь, тайӧ тоже лыддьыссьӧ удж. И быд уджысь кудз бы эм дон. Вот. Да, массовкаысь мынтӧны, сы вӧсна мый уджыс сьӧкыд. Миян сменаясыс, киносъёмочнӧй сменаяс лыддьыссьӧ 12 час. И актёръяс массовых сцен, найӧ пыр, абу мый тэ 12 чассӧ полностью кадрын находитчан, сійӧ унджык кадыс пока тэ виччысян, пока тэнӧ гримируйтасны, пока готовитасны, пока репетируйтчасны да мый да. Мынтысьӧ оз ёна уна, лыддьысьӧ просто как гонорар, покрытие каких-то расходов, да, мый тэ туй мынтін, мый тэ локтін, вот он туйыс вот миян Питерын дона, да, пока тэ, да, ӧні вот метроыс 65 шайт весиг нин. Вот, маршруткаясыс 50, а ыджыд карас ӧтик обычнӧй пересадкаӧн мунан, и сійӧ кык пӧв донаджык на ещӧ артмӧ. Вот, и вот оз ёна уна мынтысь, но всё равно приятно. Мый просто бесплатнӧя морт всё равно оз лок снимайтчынысӧ. Вот, и, ну, и кор тэныд мынтӧны, тэнад действительно эм юрад кутӧм, мый тайӧ удж, тэнад кутшӧмкӧ эмӧсь обязанностьяс, кодӧс тэ должен вӧчны. Вӧчны, да? Да, да. А сэні ведь ещӧ мича пасьтӧдӧны? Кинояс снимайтӧны историческӧйяс и снимайтӧны современнӧйяс. Историческӧйясын сійӧ пыр тэнӧс паськӧмтӧ вежасны. Сы вӧсна мый, ну, редко кодлӧн, ну, гашкӧ, 60-е, 80-е тэ верман мамыдлысь, батьыдлысь, дедлысь, бабыдлысь мыйкӧ аскӧдыд вайны. Но вот именно кольӧм нэмъясысь тэнад сэтшӧм паськӧмыс абу, да, тэнӧс вежасны, и тайӧ тоже интереснӧй тор, тэ быттьӧкӧ нӧсь мӧд кадӧ ветлан, мӧд атмосфера, значит, тэ чувствуйтан. Вот. А современнӧй киноясас овлывлӧ, мый тэ ас паськӧмӧн снимайтчан, оз кӧ лӧсяв кутшӧмкӧ критерийяс кузя, то тэнӧс сідзжӧ вежасны. А если кӧ шуны кутшӧмкӧ сумма йылысь, тайӧ, но ме, шуам, муна, меным некытӧн уджалнысӧ, ме верма тэ дорӧ шыӧдчыны, да, меным колӧ массовка, да, мынтасны кымын. Вот меным локта массовкаӧн снимайтчӧ. Вот, обычнӧй массовкаыс миян ӧні мунӧ 900 шайтсянь. Тэныд кӧ содтасны кутшӧмкӧ задачаяс, кӧні мыйкӧ колӧ вӧчны, абу просто бӧрӧ-водзӧ ветласьны да мый да, да, сэні уже сюрсысь унджык. Если тэныд содтісны текст, если тэныд тшӧктісны мыйкӧ действительно ворсны, бӧрддзыны, воӧдны, мыйкӧ кутшӧмкӧ каскадёрскӧй трюкъяс вӧчны или мыйкӧ сэтшӧм, да, сійӧ уже 2000-ысь вылыджык и вылӧ, да. Да. А вермас ли сідз лоны, мый быд лун тэнад вермас лоны татшӧм вот массовӧй массовкаын удж? Да, в принципе, вермас, сы вӧсна мый Питерын абу ӧтик агентство, некымын, даже позьӧ шуны, мый уна, проектыс уна снимайтчӧны, сы вӧсна мый колӧ, ну, основнӧйсӧ ведь эфирсӧ тупкӧны телевизорыслысь сійӧ Москва и Санкт-Петербург. Вот, и сійӧ миян 24 на 7 снимайтӧны практически кинояссӧ. Вот, и уджыс пыр эм, проектъясыс пыр мунӧны уна, и, в принципе, морт, коді кӧсйӧ именно действительно постоянно снимайтчыны, вермас артмыны, но оз ков ёна надейтчыны. Сы вӧсна мый абу сідз, мый тэ гижсин, и тэнӧс точно корасны. Тэнӧс должен утвердитны, тэ должен лӧсявны вот тайӧ персонажыслы, да. И вот, ну, эмӧсь универсальнӧй йӧзъяс, да, кодъяс и быттьӧкӧ нӧсь быдлаӧ лӧсялӧны. Статистика кузя мужичӧйяс ёнджыка колӧны съёмкаяс вылӧ, сы вӧсна мый налӧн персонажъясыс унджыкӧсь. Сійӧ охранникъясӧн, охранникъяс, полицейскӧйяс, мужичӧйясыслы пыр выйӧм снимайтчынысӧ, а женщинаясыс костын уже эм конкуренция, да, потому что ми унаӧнӧсь, ставным мичаӧсь, и кодӧс миян костысь бӧрйынысӧ, ставныс актриса, да? Ставыс актрисаяс, и, в общем, да, женщинаясыс, конечно, уже вот найӧ действительно виччысьӧны утверждениеяс, да. А вот ми зэв интереснӧя сёрнитімӧй, но ковмас неуна кад кежлӧ миян коставлыны, потому что миян ӧні лоас рекламасяма. Видзӧдам. Реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам эфир. Выльысь висьталам, мый талун миян студияын Татьяна Хатанзейская, зэв интереснӧй профессия морт. Миян, наверно, Сыктывкарас татшӧм профессияыс весиг абу. Сійӧ, значит, уджалӧ актёрскӧй агентствоын. Вообще, кыдзи тэнад шусьӧ профессияыд? Ме верма разнӧя шусьыны, смотря кодкӧд ме уджала. Если ме уджала аслам агентствоын, бӧръя йӧзсӧ корся, утверждайта, сэки ме лыддьыся кастинг-директорлӧн отсасьысь. А кор ме площадка вылын, съёмочнӧй площадка вылын, и кор меӧм жӧ бӧрйӧм йӧзыскӧд уже уджала, то есть найӧс встречайта, объясняйта, мый колӧ вӧчны, провожайта грим, костюм вылӧ. Сэки ме частӧ на овлывлӧ, мый, рочӧн кӧ шуны, разводить массовку. То есть кор тэ сценасӧ ачыд пуктан, код кытчӧ должен мунны, код кытчӧ должен локны, ачыд кор выстраивайтан сійӧс. Кыдзи режиссёр, да? Да, да. И сэки ме лыддьыся уже как ассистент режиссёра. Вот. И ме сылы отсася, и уже по отношению к нему ме сідзи лыддьыся. А тэнад некор эз мӧв мӧвп режиссёрӧнас аслыд лоны? Вӧліс, гашкӧ, кор мӧдӧд восӧ, кор ми олім Питерын, меным юрам локтіс, мый интереснӧ бы вӧлі тоже режиссёрскӧй средаын ассьыс видзӧдлыны. И ме даже кӧсйи поступитлыны, миян сэні выйым Институт кино и телевидения, и сэки наборсӧ нуӧдісны кык преподаватель, найӧ ставныс практикующӧй режиссёръяс, кодъяс ӧнӧдз на снимайтӧны. И ӧтикыс дорӧ ме ветлі, вӧлі собеседование сяма, и сійӧ менӧс вӧлі, ну, в принципе, кыкнанныс дорӧ ме ветлі, и кыкнанныс вӧліны дасьӧсь менӧс босьтнысӧ, ме бӧрйи, код дорӧ ме ёнджыка быттьӧкӧ на сибалі. Поступиті, муні весиг, сьӧмсӧ нуи, мынті, учёбаыс должен вӧлі кык во мунны. Но сентябрьын, вот сентябрь матысьыс миянтӧс корисны собрание вылӧ, ми зэв дасьӧсь, ме тетрадь, ручкаыскӧд босьті уже, гӧтов вӧлі, мый ме заводита велӧдчыны. Но локтіс ачыс режиссёрыс, код дорӧ ме поступиті, и шуис, мый сійӧ таво оз вермы босьтны аслыс курссӧ, сы вӧсна мый заводитӧ снимайтны кино. И сылӧн кадыс абу. Но миянлы вӧзйисны, конечно, вуджны мӧд группаас, кӧні, ну, коді мӧд преподавательыс дорӧ. Но сэні уже группаыс вӧлі ыджыд, а всё-таки режиссёръясыс колӧ ичӧтик группаясын, медлӧн вӧлі индивидуальнӧй подходыс унджык, и ме откажитчи сыысь, и вот сідзи из и артмы. Но и но. Но, значит, эз вӧв кад. Да, да, да. Ну, гашкӧ, и сэки ме уже нин уджалі, а миян уджыс пыр сэтшӧм непредсказуемӧй, тэ он тӧд, кор, кымын тэнад уджыс лоас, и гашкӧ, и сійӧ менӧс уведитіс, сы вӧсна мый бӧрси действительно менам уджыс вӧлі, и гашкӧ бы менӧ даже и исправитчӧ. И удж нуӧдны, и велӧдчыны вӧлі бы, наверно, действительно сьӧкыд. Вот, а ме ещӧ тӧда, мый тэ сӧмын он ачыд актёръяссӧ подбирайт, но и мукӧддырйиыс ачыд тоже снимайтчан. Та йылысь чуть-чуть неунышта тоже висьтав. Да, овлывлӧ, мый ме та дорӧ относитча кыдзи хобби дорӧ, шуа, кор ме снимайтча. Ме снимайтча, кор эм эпизод журналистскӧй, сы вӧсна мый ассьым профессиональнӧй навыкъясыс колӧ кытчӧкӧ меным всё равно направляйтны, и ме аддзи татшӧм туй. Лазейка. Да, лазейка, да. А частӧджыка, кор киноясас колӧны журналистӧс петкӧдлыны, найӧ действительно босьтӧны настоящий профессиональнӧй журналистъясӧс, а абу актёръясӧс. И тайӧ ёна тыдалӧ, кор актёр ворсӧ журналистӧс, интонация кузя, дикция кузя, актёр оз куж ворсны журналистӧс. Вот тайӧ пыр сідз. И частӧджыка вот корӧны именно профессиональнӧй журналистъяс, вот, и унаысь нин ме вот именно журналистӧн снимайтчи. Быттьӧкӧ на просто ассьым уджӧс вӧча и всё. Даже напрягайтчы, да, сідзи? Да, да. Единственное, мый сьӧкыдджык, мый сетӧны ыджыд текст, но суфлёрыс абу. Колӧ ставсӧ велӧдны, но вроде как справляйтчам. А мыйла суфлёрсӧ оз пуктыны? Ну, тайӧ жӧ техника, ну, то есть колӧ специально небны, абу ёна уна ведь журналистскӧй эпизодыс, то есть киноыслы, ӧтик сериалас, гашкӧ, журналистыс ӧтпырысь появитчас, а налы сійӧс техникасӧ мый вылӧ колӧ небны, ну, тайӧ невыгодно. Вот. И ещё снимайтчыла, меным кажитчӧ, историческӧй проектъясын, кӧні тэнӧ вежасны, мича краситасны, вӧчасны юрситӧ кутшӧмкӧ историческӧй причёска, грим. Ну и вот декорацияясын, вот сэтшӧм торъясын ме снимайтчыла, да. А кытысь эськӧ ме тэнӧ верма аддзывны? Ну, Питерын ёнджыкасӧ вот снимайтӧны либӧ историческӧй кинояс, сы вӧсна мый ачыс карыс располагайтӧ, да, либӧ шуасны тай ментовскӧй сериалъяс. Вот, и вот сэтшӧм ментовскӧй сериалъясын, коді миян НТВ телеканал вылын позьӧ аддзывны, «Россия» телеканаллӧн, вот, «Тайны следствия» сяма, вот сэтшӧм сериалъясын позьӧ. Тэ петкӧдчин сэні, да? Да, да, вӧлі сэн, «Невский», вот сэтшӧм сериалъясын позьӧ аддзыны. Вӧліны и полнометражнӧй фильмъяс, либӧ кутшӧмкӧ сериалъяс, коді ӧні жӧ популярнӧй интернет-платформаясын, ещӧ лэччӧны сериалъясын, сэні тоже появляйтчылі. Ну, в общем, сэтшӧм опыт тоже эм. А видзӧд, а полнометражкаын кутшӧм? Полнометражкаын первой менам опытыс вӧлі вот как раз-таки полнометражнӧй фильмын, сійӧ «Спасти Ленинград». Рабочӧй названиеыс вӧлі «Баржа 752». Вот сэні как раз вӧлі бур опыт, кор месянь заводитчис киноыс, ме как журналист локті ветеран войны дорӧ, и сійӧ рассказывайтіс историясӧ, коді восьтіс киносӧ, полностью киноыс, и помасис уже тоже, кыдзи ми сыкӧд беседуйтам, кыдзи сійӧ меным рассказывайтӧ. Вот сійӧ, наверно, медся сэтшӧм, мый ме вспомнита. Сериалъяс кындзи, кодыр кинояссӧ ведь снимайтан, сэні всё равно локтӧны сэтшӧм актёръяс, кодъясӧс ставныс Россияас тӧдӧны. Да, да. Кодъяскӧд тэныд удайтчис уджавны? Унакӧд, сэтшӧм кутшӧмкӧ кадӧ тэ он нин найӧс быттьӧкӧ нӧ различайт, найӧ быттьӧкӧ нӧ, тэ уже понимайтан, мый сійӧ тоже обычнӧй морт, коді ассьыс уджсӧ вӧчӧ. Вот, медбӧръяысь, кодӧс ме точно верма вспомнитны, сійӧ неважӧн ми уджалім комедийнӧй сериал вылын, и сэні медшӧр геройнас вӧлі Иван Охлобыстин. Сійӧ меным зэв ёна кажитчис, сійӧ мен кажитчис, кутшӧм сійӧ сериалъясын, сійӧ дзик сэтшӧм жӧ и олӧмас. Кодкӧ шуас, мый, гашкӧ, тайӧ неправильно, значит, сійӧ лёк актёр, шуӧны, мол. Ме сыкӧд ог согласитчы, потому что ме ещё и видзӧда не как с профессиональной точки зрения, но и кыдзи сійӧ асьсӧ ведитӧ площадка вылын, да, кыдзи как морт. И кыдзи морт сійӧ вот действительно сэтшӧм жӧ юморнӧй, сійӧ вообще ставыскӧд фотографируйтчас, сёрнитыштас, и тэ он различайт вот сійӧс, мый сійӧ актёр, а тэ обычнӧй морт. Вот, абу сэтшӧм. Да, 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 зэв бурджык сійӧ кажитчис. И вот та серти миян ВКонтакте лист бокын бара на локтіс миянлы юалӧм. Значит, если кӧ уджалан тӧдса актёръяскӧд, да, висьталӧны, кодлӧн кутшӧм характер. Кодӧс тэ, кодкӧд уджалін, и вот Иван Охлобыстин тэ висьталін, а нӧшта коді кутшӧм? Ну, обобщитны кӧ, то шуӧны тай звёздная болезнь. Да, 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 да. Сэтшӧмыс действительно выйым, и сійӧ ёнджыкасӧ томъяс костын. Да, вот, наверное, том актёр, кор сюрӧ тайӧ средаас, конечно, и кор сымында внимание не сӧмын поклонникъяссянь, но и кыдзи съёмочнӧй группасянь, на дорӧ кутшӧмкӧ особое отношение, и найӧс холитӧны, лелейтӧны, сэки найӧ быттьӧкӧ, значит, тайӧс ас кутӧны, и сэн и заводитчӧ тайӧ висьӧмыс. Кыдзи сійӧ выражайтчӧ? Заносчивӧйӧсь, найӧ вермасны шуны, оз коми дорӧ матыстчыны, вайӧ меным тайӧс, вайӧ меным тайӧс, нуӧ тайӧс, и, ну, в общем, повелевайтӧны вот тадзи, да. Вермасны нырнысӧ кӧрлавны, мый ме тадзи ог кут вӧчны, хотя основнӧй кывсӧ пыр кутӧ режиссёр. Вот, и вот сын, наверное, выражайтчӧ, да. Ну, вермӧны грубитны. Но ме ог кут висьтавны, да, да, ог кут висьтавнысӧ, да. Но буръяссӧ, гашкӧ. А вот кодкӧд уже приятно общайтчыны, найӧ уже уна во нин снимайтчӧны, налӧн кутшӧмкӧ выйым и заслуженнӧй нимъяс, да. Найӧ, гашкӧ, и том дырйиыс тоже сэтшӧмӧсь вӧліс, но он ведь тӧд. Вот, но ӧні уже нин чувствуйтчӧ, мый найӧ зэв спокойнӧ асланыс удж дорӧ относитчӧны, и сідзжӧ и йӧзыс дорӧ. Медбӧрысьясӧ ме вот уджалі актриса Мария Порошина, зэв бурджык сэтшӧм женщина. Безруков ёна кажитчыліс, хоть и, ну, тоже вот сійӧ весиг миян массовкаыс кӧрт и мастер-класс нуӧдас перерывъяс кості, и мый, уна актёр. Кутшӧм мастер-класс, например? Вот сійӧ вӧлі съёмкаяс, кор миян вӧлі зэв ыджыд перерыв, ывла вылас зэрмис, И ми зэв дыр виччысим, кор позяс снимайтнысӧ. Съёмкаясыс вӧліны пляж вылын, ну, вӧлі гожӧм, шоныд. И ми вот массовкаыскӧд пукалім, и, ну, мый ми трещитам, пукалам, мый миянлы ещӧ вӧчнысӧ. А актёрыслы, видимо, а сійӧ пукалас грим-вагонын ӧтнас, и сылы, видимо, гажтӧм лоис, и сійӧ петіс миян дорӧ и нуӧдіс татшӧм сяма мастер-класс, ми сылы задавайтім вопросъяс, и сійӧ миянлы отвечайтіс. Зэв бура, зэв ми комфортнӧя асьнымӧс чувствуйтім. Ставсӧ висьталіс, мый кӧсйинныд ті сы йылысь тӧдмавны, да? Да. Но мый сы йылысь ті тӧдмалінныд? Ну, ми всё-таки, миян костын тоже сэтшӧм йӧз, коді кӧсйӧны лоны актёръясӧн, и ёнджыкасӧ, конечно, по профессии юасим. Кутшӧмкӧ личнӧй моментъяс абу ёна интереснӧй, да, да. Гӧгӧрвоана. Вот, нӧшта миян локтіс ӧти вопрос. Кутшӧм тэнад эм мечта? Ой. Сэтшӧм прям конкретнӧйясыс, гашкӧ, зэв ёна ме кӧсъя аслам керка. Всё-таки ме абу квартирнӧй житель, ме сійӧс поймиті, да. Вот, менӧ кыскӧ ёнджыка природа дорӧ, и ме с удовольствием бы олі эг карын, а кӧнкӧ за городом. Керка, ме ёна радейта животнӧйяс, ме бы кӧсйи, медлӧн пыр ме дорам либӧ кань, либӧ пон вӧліны. А сэтшӧм прям мечта, кутшӧмкӧ ыджыд мечтаяс, меным зэв ёна кажитчӧ путешествуйтны. И, гашкӧ, мечта унджыклаӧ сюрлыны. Вот. Да. Да, вот сійӧ кутшӧмкӧ, кор тэ заводитан путешествуйтны, кутшӧмкӧ заводитчӧ азарт. Вот, и тэ кӧсъян быд раз мыйкӧ унджык аддзывны, унджык успейтны, наверно, гашкӧ, сэтшӧмтор. Но ыджыд карсяньыс ведь и путешествуйтнысӧ кокньыдджык, да? Да, да. Сідзи эм, Сыктывкарын олігӧн действительно сьӧкыд, сьӧкыд и донаджык ветлавнысӧ. А Питерсянь вот ӧти-кӧ, удобнӧ, мый миян Финляндия матын, а сійӧ Шенген зона, сы пыр сэсся и став мирыс тэныд, грубо говоря, восьса. Вот, и, да, унджык возможностьыс ветлавнысӧ. Миян татшӧм ӧдйӧ прӧйдитіс 30 минут. Да. Татшӧм ӧдйӧ прӧйдитіс миян 30 минут, и ме ещӧ бы тэныд 12 или 20 вопрос тэныд ещӧ на бы сеті, но оз нин, ог нин тӧрӧй, да? Ещӧ на корла. Хорошо. Вот, а ме висьтала, мый миян студияын вӧліс Татьяна Хотанзейская, зэв ыджыд карын ӧні олысь, зэв интереснӧй профессияын уджалысь морт. И аски бара на лоас выль гӧсть, выль сёрни, став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.